Nonge kubasuhuza ndabifuriza kugira ibihe byiza nshuti bakunze wa Primo Media Rwanda. Nahe makuru agezweho. Abasore babiri bakekwagaho kwica umukobwa wa Major Richard Gasagure barekuwe. Sarongo yafunzwe iminsi 30 y'agateganyo. Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda yahawe ukwezi kumwe ko gukemura ikibazo cy'umuceri uhombera abaturage. Naho mu karere ka Huye umukobwa yashwanye n'umusore babyaranye yiyahuza umuti wica udukoko. Makuru avugwa hanze y'u Rwanda, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yo yababajwe n'inkungu umuryango umwe bw'uburayi wemeye guha ingabo z'u Rwanda ziri muri Cabo Delgado. Colonel Kiza Besigye wo muri Uganda yaburiwe irengero. Igihugu cya Ukraine cyo ku nshuro ya mbere cyateye imisire zirasa imbere mu Burusiya nyuma yo guhabwa uburenganzira na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Naho President Putin yemeje politike nshya yorohereza Uburusiya gukoresha intwaro z'ubumara. Ngizo zimwe mu ngingo z'ingenzi z'amakuru mugiye kugezwa nanjye Jean Dodier Kanijabo mu kanya turayarambura. Mu ivuriro Everlife nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankoraho riraka nabahanga pe. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Everlife ndarigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu n'umuziba. Nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nkuko bikwiye kuba mwagana ivuriro Everlife bakabafasha. Murakoze cyane. Ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi kiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga. Everlife, icyizere cy'ubuzima. Ikaze muri aya makuru arambuye duhereye ku yarebana n'ubutabera aho abasore babiri bakekwagaho kwica umukobwa wa Major Richard Gasagure barekuwe. Abasore babiri bari bamaze igihe bafunzwe bakekwaho kugira uruhare mu rupfu rw'umukobwa witwa Olga Kayirangwa barekuwe. Umuvugizi w'ubushinjacyaha bwa Repubulika Alison Mutabazi yatangaje ko Nasagambe Fred na Gatare Gedeon barekuwe ku busabe bw'ubushinjacyaha nyuma yo kubura ibimenyetso bihagije byerekana ko ari bo bishuriye umukobwa. Amakuru avuga ko yaguye mu nzu yabo. Aba basore bombi bari bafunzwe kuva mu kwezi kwa 10 ubwo urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwategekaga ko bafungwa by'agateganyo iminsi 30. Ni nyuma yuko Kayirangwa warusanzwe ari umukobwa wa Major Richard Gasagure Innocent yapfuye urupfu rutunguranye tariki ya 26 z'ukwa 10 ubwo yari yasuye Nasagambe. Mwiburanisha ry'ibanze ubushinjacyaha bwavugaga ko nyakwigendera yaguye mu rugo rw'uriya musore ariko abaregwa bo bakavuga ko yaguye mu bitaro bya Dream Medical Center yari yagiye kuvurizwamo. Nasagambe icyo gihe yabwiye urukiko ko ubwo Kayirangwa yamusuraga yaje kujya mu bwiherero aza gutindayo, biba ngombwa ko ajya kumurebayo asanga yituye hasi atanahumeka neza. Yavuze ko n'igihunga cyinshi aribwo yahamagaye inshuti ye Gatare isanzwe ikora muri farumasi ngo bafatanye kumujyana kwa muganga. Ubushinjacyaha bwasabye urukiko ko bari abasore bombi barekurwa mu gihe kuwa mbere tariki ya 18 z'uku kwezi urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwari rwashimangiye umwanzuro w'urwibanze rwa Kicukiro kubafunga by'agateganyo nyuma yo gutera utwatsi ubujurire bwabo. Abaregwa bari bajuririye uru rukiko bagaragaza ingingo zitandukanye zirimo iz'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rutasobanukiwe zijyanye na raporo yo kwa muganga igaragaza intandaro y'urupfu rwa Kayirangwa. Mwiburanisha ku bujurire ubushinjacyaha bwabwiye urukiko ko bitandukanye n'ibyavuzwe n'urwibanze rwa Kicukiro, laboratoire y'ibimenyetso bya gihanga itigeze igaragaza ko mbere yuko Kayirangwa apfa yari yabanje gusambanya. Alison Mutabazi yemeje ko nyuma y'ubusabe bw'ubushinjacyaha urukiko rwahise rubishyira mu bikorwa. Nasagambe Fred na Gatare Gedeon bararekurwa. N'ubusabe buteganywa n'ingingo ya 91 yerekeye imiburanishirize y'imanza nshinjabyaha iteganya ko mu gihe ubushinjacyaha busanze nta mpamvu ifatika yo gukomeza gukurikirana uregwa ufunze by'agateganyo bukwiye gusaba ko arekurwa. Iyi ngingo kandi iteganya ko umucamanza nyuma yo gusuzuma ubusabe agomba gufata umwanzuro bitarenze amasaha 28 abugejejweho. Urubanza rwa Rwema rwasubitswe. Urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwarayirusubitse urubanza rwaregwagamo Mahoro Rwema Pascal ku mpamvu z'uko abaregera indishyi batabonye umwanya uhagije wo gutegura dosiye. Maître Bayisabe Irene uri mu bunganira Mahoro Rwema yavuze ko urubanza rwasubitswe kugira ngo bamwe mu baregera indishyi babashe gutegura dosiye yose, bityo urubanza rukaba rwashyizwe ku itariki ya 10 z'ukwa 12 uyu mwaka. Rwema Mahoro Pascal wamenyekanye kuri YouTube mu biganiro by'ubusesenguzi ashinjwa icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya no gukora ubwambuzi bushukana. Icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya giteganywa n'ingingo y'174 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Ihamijwe n'urukiko icyo cyaha ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 2 ariko kitarenze imyaka 3 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 3 ariko atarenze miliyoni 5. Mu gihe urubanza rwa Rwema rwasubitswe, Sarongo we yakatiwe iminsi 30 y'agateganyo.
urukiko rw'ibanze rwa Nyamata rwategetse ko Rurangirwa Wilson wamenyekanye nka Sarongo afungwa iminsi 30 y'agateganyo kuko hari impamvu zikomeye zituma akekwaho ibyaha akurikiranyweho. Ubushinjacyaha bwari bwasabye urukiko rw'ibanze rwa Nyamata gufunga uyu mugabo iminsi 30 y'agateganyo kubera ko hari impamvu zikomeye zituma akekwaho ibyaha akurikiranyweho birimo kwesha ikintu cy'undi yakoreshejwe uburiganya, guhimba inyandiko mpimbano n'iyeza ndonyi. Bwari bwagaragaje ko bukiri gukora iperereza kuri ibyo byaha cyane ko hari ibirego by'abamurega bukomeje kwakira bugasanga kumufunga by'agateganyo byahagarika ikorwa ry'ibyaha kandi ntanabangamira iperereza. Icyemezo cy'urukiko kigaragaza ko hari impamvu zikomeye zituma Rurangirwa akekwaho icyaha cyo kwesha ikintu cy'undi yakoreshejwe uburiganya n'iyeza ndonyi, ariko ko nta mpamvu zikomeye zituma akekwaho icyaha cyo gukoresha inyandiko mpimbano. Rwategetse ko Sarongo akurikiranwa afunzwe kuko ari bwo buryo bwonyine bwatuma adatoroka ubutabera, ntasibanganye ibimenyetso cyangwa ngo abe yatera ubwoba abatangabuhamya. Urukiko rwagaragaje ko kumurekura bishobora gutera abatanze ikirego gutorongera kuko baba bumva ko nta butabera bahawe cyangwa uwarezwe akaba yabishima hejuru, bityo ko agomba gufungwa, ari nabwo buryo bwiza bwatuma imikorere y'ibyo byakekwaho ihagarara. Rwibukije ko impande zombi zemerewe kujuririra icyemezo cy'urukiko mu gihe cy'iminsi 5 urubanza rukimara gusoma. Sarongo aburana hakana ibyaha byose aregwa, agasaba ko yarekurwa agakurikiranwa ari hanze. Mu yandi makuru y'ubutabera kandi, dosiye y'uwari umujyanama wa Meya Irurindo yageze mu bushinjacyaha. Urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwamaze gushyikiriza ubushinjacyaha dosiye iregwamo Ndagijimana Forodwari wari gitifu w'umurenge wa Mbogo mu karere ka Rulindo na mugenzi we Mporanye Eugene wari umuyobozi w'ishuri bafatiwe hamwe. Bafashwe ku ya 12 z'uku kwa 11 bakurikiranwaho gutanga indonke kugira ngo wakorewe icyaha yivuguruze mu mvugo yatanze mu butabera, koshya bitabajwe mu nzego z'ubutabera no gucura umugambi wo gukora icyaha. Umuvugizi wa RIB Dr Murangira Thierry yatangaje ko bamaze gushyikiriza ubushinjacyaha dosiye y'abaregwa. Yavuze ko dosiye yoherejwe mu bushinjacyaha ku itariki ya 18 z'uku kwezi. RIB ivuga ko iperereza ry'ibanze ryagaragaje ko Ndagijimana yitabaje Mporanyimana Eugene bivugwa ko ari inshuti ye kugira ngo bashake uko babona ibimenyetso bishobora kuyobya urukiko ku cyaha yaregwaga cyo gusambanya umwana w'imyaka 15. Ngo bacuze umugambi wo gushaka umwana bikekwa ko Forodwari yasambanyije bamuha 50,000 ngo akora inyandiko yivuguruza. Ndagijimana hamijwe icyaha cyo gutanga indonke yahanishwa igifungo kirenze imyaka 5 ariko kitarenze imyaka 7 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda yikubye inshuro kuva kuri 3 kugeza kuri 5 z'agaciro k'indonke yatanze. Akurikiranwaho kandi icyaha cyo koshya abitabajwe mu nzego z'ubutabera, aho aramutse agihamijwe n'urukiko yahanishwa igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarenze imyaka 2 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'500 ariko atarenze miliyoni 1. Ushinjura Dr Ntakirutimana yashinjwe kwakira ruswa. Umushinjacyaha mu rwego rw'umuryango w'abambye rushinzwe kuburanisha imanza zasizwe n'inkiko mpuzamahanga mpanabyaha yashinje umutangabuhamya ko yahawe ruswa n'abo mu muryango wa Dr Gerard Ntakirutimana kugira ngo amushinjure. Dr Ntakirutimana yabaye umuganga mu bitaro by'Abadiventiste umunsi wa 7 bya Mugonero. Urukiko mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda rwamukatiye igifungo cy'imyaka 25 nyuma ko muhamya uruhare mu bitero byagabwe ku batutsi mu nyubako z'iri torero i Mugonero mu Bisesero ndetse n'Igitwe. Uyu muganga uba muri Benin yafunguwe mu kwezi kwa 3 2014 yashingiwe ku cyemezo cy'umucamanza Theodore Meron wari perezida w'urwo rukiko. Icyo gihe urukiko rwafunguraga warangije 2/3 by'igifungo yakatiwe. Uru rwego rwafashe umwanzuro wo gusubirisha muri rubanza ku ngingo y'igitero cyagabwe ku gasozi ka Gitwe ashingiwe ku busabe bwa Dr Ntakirutimana nyuma y'aho umutangabuhamya wahawe kode ## yemeje ko yamubeshyeye ubwo yamushinjaga kugira uruhare muri iki gitero. Ubwiburanisha ryatangiraga uyu mutangabuhamya bwiye abacamanza b'urwego rwasigariyeho inkiko mpuzamahanga mpanabyaha ko yabeshyeye Dr Ntakirutimana kandi ko yasezeranye n'Imana ko agomba kugaragaza ukuri. Umunyamategeko w'uregwa yasobanuye ko uyu mutangabuhamya yanasabye umwanditsi w'uru rwego gusaba imbabazi uwo yabeshyeye kandi ngo yarabikoze. Umushinjacyaha cyakora yabwiye abacamanza ko ubuhamya uyu mutangabuhamya yatanze mu rugereko rubanza ari bwo bwari ukuri nabwo mu bujurire bwo ngo burimo ibinyoma. Yagaragaje ko umutangabuhamya ## ashobora kuba yarahawe ruswa n'abo mu muryango w'uregwa kugira ngo amushinjure, asaba ruriya rwego ko rwabigenzura. Umunyamategeko wa Dr Ntakirutimana yagaragaje uburakari nyuma yo kumva amagambo y'umushinjacyaha abwira abacamanza ko we, umukiriya we ndetse n'umutangabuhamya batutswe ku mugaragaro. Yagize ati ibintu biri kurushaho gufata indi ntera kuko mugenzi wanjye wo mu bushinjacyaha yatangiye gushinja ku mugaragara abavoka ko kuba dusaba ko imikirize y'urubanza yasubirwamo ari ngewe wisabiye mu kwezi kwa 12 2023 icyo cyifuzo ko cyaba gifitanye isano n'itangwa ry'ibihumbi 70 mu kwa 3 k'uyu mwaka wa 2024. Yakumva ko ari ukuvuga ibintu bidafite aho bihuriye. Uyu munyamategeko yavuze ko amafaranga uyu mutangabuhamya yahawe ari indishyi z'akababaro kandi ko ibyawe byasobanuwe mbere. Naho ngo niba umushinjacyaha ataranyuzwe yari gusaba nyir'ubwite ibisobanuro birambuye. Biteganyijwe ko umwanzuro w'uru rukiko kuri uru rubanza uzamenyekana ku itariki ya 22 z'uku kwezi. Hakazarebwa niba Dr Ntakirutimana yaragize uruhare mu gitero cyagabwe ku gasozi ka Gitwe cyangwa niba ntarwo yagize. Mu yandi makuru, Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda yahawe ukwezi kumwe ko gukemura ikibazo cy'umuceri uhombera abaturage.
Abadepite bagaragaje ko urwego rw'ubuhinzi rwugarijwe n'ibibazo bitandukanye birimo ikibazo cy'ibiciro by'umuceri uhingwa mu Rwanda kikiri hejuru, basaba Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda kugikemura bitarenze ukwezi kumwe. Byagarutsweho ubwo inteko rusange y'umutwe w'abadepite yagizwagaho raporo y'ingendo z'abadepite mu gihugu zakozwe hagamijwe kureba uko igihembwe cy'ihinga cya 2025 cyatangiye, banifatanya n'abaturage mu muganda. Mu bibazo basanze mu bahinzi harimo ibya koperative zihinga umuceri zikabura abakiriya bawo bigatuma bawutindana mu bubiko. Depite Mukabarisa Germaine yavuze ko nubwo umuceri wera mu Rwanda uhanganye n'uva mu mahanga, hari n'ikindi kibazo cy'umuceri wera mu bihe bitandukanye ku buryo igiciro gishyirwaho kitubahirizwa ku miceri yose ibiri mu bubiko. Ati umuceri wo mu gihugu ntabwo werera rimwe. Iyo hagiyeho rero igiciro ku mwero birengagiza wa muceri weze mbere, bityo gushyiraho igiciro cy'umuceri mu gihugu hakwiye kwitabwa kuri wa muceri wera mbere ndetse na wa muceri uba wereye ku gihe cy'isarura, aho abahinze nabo bashaka kubona uko bisanga muri icyo giciro cyagiyeho. Depite wa Maria Odette we yagaragaje ko basanze hari abagurirwa umuceri na ba rwiyemezamirimo bagatinda kubishyura cyangwa bakabasaba inyemezabuguzi ya IBM, nyamara ari abahinzi basanzwe bigatuma basoreshwa. Uwineza Beline, Vice President w'Inteko Ishinga Amategeko ushinzwe amategeko no kugenzura ibikorwa bya guverinoma, yavuze ko ikibazo cy'abahinzi basabwa IBM batakigiye mu mizi ku buryo cyakomeza gukurikiranwa bikazashakirwa igisubizo kirambye. Mu myanzuro yafashwe harimo gusaba Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda gukemura mu kwezi kumwe ikibazo cy'ibiciro by'umuceri uhingwa mu Rwanda. Mu mezi make ashize umuceri wari waraheze ku mbuga, aho umwe wari waratangiye no kwangirika nyumuza kugurwa n'ikigo EAX, East African Exchange, gikora ubucuruzi bwambukiranya imipaka. Ubuyobozi bugaragaza ko uzagaburirwa abanyeshuri. 72% nibo bafite ubwiherero bwujuje ibyangombwa mu Rwanda. Ibi ni byatangajwe kuri uyu wa kabiri ubwo u Rwanda n'isi muri rusange barimo bizihiza umunsi mpuzamahanga w'ubwiherero. Iki ni ikibazo kigaruka hirya no hino kuko abarenga 3,600,000 ku isi badafite ubwiherero, kandi 419 muri bo bakaba bituma ku gasozi. Mu kiganiro cyatambutse kuri televiziyo y'u Rwanda cyagarukaga ku isuku n'isukura, Mukamunana Alphonsine, impuguke ishinzwe ubuzima bushingiye ku bidukikije muri Minisiteri y'Ubuzima, yagaragaje ko kuba hari umubare munini w'abaturage batagira ubwiherero bitera ingaruka nyinshi. Ati niba umuntu yituma ku gasozi yangiza isoko y'amazi bikarangira abantu bagize indwara runaka. Kutagira ubwiherero bwujuje ibisabwa si ikibazo cy'umuntu umwe, ahubwo ni ikibazo gikwiye gushakirwa umuti mu buryo bwaguye. Umuyobozi w'umuryango mpuzamahanga Water Aid Mukeshimana Vestine we yavuze ko ari ngombwa ko ubwiherero bugira umutekano, ibanga, imyanda ntibashe kugaruka ngo yangize ibidukikije, bukagira uburyo ukaraba intoki kugira ngo hirindwe indwara z'umwanda cyangwa iz'intoki zanduye nk'uko bamwe babivuga. Mu Rwanda imibare igaragaza ko abaturage 72% bafite ubwiherero bwujuje ibyangombwa, mu gihe 18% batagira ubwiherero bwujuje ibyangombwa, harimo ababuhuriramo ndetse na 1% batabufite namba, bameze cyangwa wagereranya ko bituma ku gasozi. Minisiteri y'Ubuzima igaragaza ko abantu bakarabye intoki bakoresheje isabune n'amazi meza byarinda indwara ku kigero cya 40%, mu gihe abakoresha ubwiherero neza bakwirinda indwara ku kigero cya 30%. Mu makuru avuga mu turere, i Huye umukobwa yashwanye n'umusore babyaranye yiyahuza umuti wica udukoko. Muri gare ya Huye umukobwa mu kigero cy'imyaka 23 yanyoye umuti wica udukoko ngo bita simekombe ashaka kwiyahura. Nkuko bivugwa n'abageze aho uyu mukobwa yarari ari kuruka ibintu by'umweru nyuma yo kunyweshwa amata ku gahato, ngo bamenye ibyabaye ubwo babonaga nyina waruhurujwe yiyamira avuga ngo ibintu nkoreye ni ibiki, urampemukiye. Umukobwa nawe akavuga ngo nyihorera nimfa uzasigarana abandi sinavutse njyenyine. Uwo mukobwa ngo yari yiriwe acaracara muri gare ari kumwe n'akana kari mu kigero cy'imyaka 3, ngo yari yaje kureba umusore uri mu kigero cy'imyaka 26 ukorera muri gare ari nawe se wako kana. Bivugwa ko uwo musore yibana mu mujyi wa Huye, ariko ko uwo mukobwa ukomoka i Nyaruguru yajyaga aza kumusura kamara iwe icyumweru hanyuma agataha akirenza ikindi cyumweru nuko akongera akagaruka. Uyu munsi ngo yaje asanga uwo musore ari mu kazi kuko yari amaze iminsi amuhamagara akanga kwitaba. Amaze kurutswa uburozi yari yanyoye, umukobwa yajyanwa ku kigo nderabuzima cyo mu mujyi wa Huye. Nabo nubwo babona gasa naho uburozi yanyoye yaburutse bwose, bamwohereje ku bitaro bya Kabutare kugira ngo afatirwe ibizamini nibiba ngombwa anavurwe byimbitse ngo atazava hagira izindi nkurikizi nk'uko bivugwa n'umuyobozi w'icyo kigo nderabuzima. Mu karere ka Rubavu ibendera ryari ryaribwe ryasanzwe ahamenwe imyanda. Ibendera ryari ryaribwe mu kigo cy'ishuri nderabarezi cya TTC Gacuba ya 2 ho mu karere ka Rubavu ryasanzwe ahamenwe imyanda nyuma yo gufunga abahakora uburinzi. Amakuru y'ibura ry'iri bendera ry'igihugu yamenyekanye mu gitondo cyo kuwa mbere tariki ya 18 mu masaha ashyira saa 4 z'amanywa, nubwo bikekwa ko ryari ryaraye ryibwe mu ijoro. Bahizi Gerard, umuyobozi w'ishuri nderabarezi rya TTC Gacuba ya 2, yahamije ko iri bendera ryibwe, nubwo yavuze ko atabona uko avugisha ikinyamakuru Bwiza kuko yarayoboye inama. Uwineza Francine, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gisenyi, yagize ati amakuru y'ibura ry'ibendera ry'igihugu muri TTC Gacuba ya 2 twayamenye ku munsi w'ejo. Twagiye tuganiriza abanyeshuri n'abayobozi tubasaba kurushaho kwicungira umutekano barushaho kurinda
kurinda ibirango bya leta. Gusa muri iki gitondo masaha ashyira saa moya z'igitondo ryaje kuboneka hamenwe imyanda. Akomeza avuga ko mu iperereza ry'ibanze hafunzwe abasanzwe bacunga umutekano muri iki kigo 5. Bavuga ko bakeka undi bakoranaga nawe arafatwa afunganwa nabo. Mu kwezi kwa 8 2023 nanone mu karere ka Rubavu ku biro by'akagari ka Gikombe ho mu murenge wa Rubavu hari hibwa ibendera n'abataramenyekanye. Mu gitabo cy'amategeko hana mu Rwanda ingingo ya 532 ivuga ko umuntu wese ku mugaragaro kandi abigambiriye usuzugura, upfobya, ukuraho, wonona cyangwa wandagaza ibendera cyangwa ibimenyetso biranga ubwigenge bwa Repubulika y'u Rwanda ahanishwa igifungo kuva ku mezi 6 kugeza ku mwaka umwe n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda kuva ku 200,000 kugeza kuri miliyoni 1 cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano. Mukanya aya makuru turakomereza kuyavugwa hanze y'u Rwanda. Uyu munsi mu Rwanda hari imbuga za internet 20 zisurwa cyane kurusha izindi. Urwo rwawe cyangwa se urw'ikigo cyawe nta rurimo ndetse nta nubwo rukubyarira umusaruro kubera kutazi Afrinovators, kompanyi ya mbere y'ikoranabuhanga y'impuguke zitanga serivisi zose z'ikoranabuhanga nko kubaka imbuga za internet, kuzicunga no kuzibyaza amafaranga. Aba n'ubitabaza usibye kukubakira urubuga rwa internet rwiza, hari n'ibindi bintu 5 bazakorera website yawe ihita itangira kubyara umusaruro. Urubuga rwawe bazarukorera ibyitwa search engine optimization cyangwa se SEO. Uku ni gukora ku buryo website yawe izajya igaragara byoroshye kuri Google, Microsoft, Bing n'izindi mbuga shakiro. Niba ari urubuga rw'ubucuruzi, ibicuruzwa byawe bizahita bigera kuri benshi. Bazakubakira uburyo bwo kwamamaza website yawe ku mbuga nkoranyambaga kandi bagukorera ibyitwa pay per click. Ibi ni ukwishyura udufaranga duke cyane maze imbuga nkoranyambaga nka Facebook, Instagram, LinkedIn cyangwa se Google bakakwamamariza. Banagukorera email marketing, ari byo kugira liste nini ya email woherereza abantu ubabwira ibyo ukora. Ibi nibyo Afrinovators bazobereyemo. Niba ufite urubuga rwa internet rwaba urukorerwaho ubucuruzi, urw'ikigo kitari icya leta, urwamamazwaho serivisi nk'ubukerarugendo, urutangirwaho amasomo n'ibindi, inzira yonyine yo kurumenyekanisha no kurubyaza umusaruro ni Afrinovators Limited. Bahamagare cyangwa ubandikire kuri WhatsApp kuri 07 85 73 7078 cyangwa ubandikire email kuri info@afrinovators.com cyangwa usura urubuga rwabo rwa internet y3.afrinovators.com. Ushobora no kubasura aho bakorera mu mujyi wa Kigali muri Town Center Building inyuma ya Simba Supermarket. Makuru avuga hanze y'u Rwanda, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yababajwe n'inkunga umuryango umwe w'Uburayi wemeye guha ingabo z'u Rwanda muri Cabo Delgado. Guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yababajwe n'inkunga umuryango umwe w'Uburayi wemereye ingabo z'u Rwanda ziri mu butumwa bw'amahoro mu ntara ya Cabo Delgado muri Mozambique. Ni inkunga ya miliyoni 20 z'amayero yemejwe n'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga b'ibihugu bigize umuryango umwe w'Uburayi ubwo bahuriraga mu nama i Brussels mu Bubiligi. Igitekerezo cyo guha ingabo z'u Rwanda inkunga cyaje mu kwa 3 kwa 2024, ariko ibihugu biri mu Bubiligi byagerageje kugikumira bushingiye ku birego bishinja u Rwanda gufasha umutwe witwaje intwaro M23 urwanya leta ya Kongo. Ibihugu birimo Ubufaransa n'Ubutaliyani byagaragaje ko ubutumwa bw'amahoro muri Cabo Delgado budakwiye guhuzwa n'ikibazo kitavugwaho rumwe cyo mu burasirazuba bwa Kongo. Igitekerezo cyabyo cyarumvikanye ndetse kirashyigikirwa. Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yatangaje ko nubwo iyi nkunga yemejwe hari ibimenyetso bigaragaza ko u Rwanda ari gashoza ntambara kandi ngo rwarenze ku mahame ya Loni. Namagambi y'Minisiteri isanisha n'ibirego bya guverinoma ya Kongo by'uko u Rwanda rufasha M23. Ibyo guverinoma y'u Rwanda yabihakanye kenshi igaragaza ko bidafite ishingiro kandi ko biri muri gahunda y'ubutegetsi bwa Kongo gusunikira amakosa ku bandi. Iyi minisiteri yagize iti Minisitiri Therese Kaikwamba Wagner yavuganye na Philippe Blanchet uhagarariye Ububiligi mu karere ka Afurika y'ibiyaga bigari. Yamusobanuriye ko Ububiligi bwifashe mu gutora iki cyemezo. Ibiganiro byimbitse bizakurikiraho Kinshasa hagati yacu n'umuryango umwe w'Uburayi n'ibihugu biwugize. Iyi nkunga umuryango umwe w'Uburayi wemereye ingabo z'u Rwanda muri Cabo Delgado ikurikiye indi ya miliyoni 20 z'amayero. Uyu muryango wemereye u Rwanda mu kwa 12 kwa 2022 nyuma y'umwaka n'amezi 5 izi ngabo zitangiye ubutumwa bw'amahoro. Aha muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi iryinyo rya Patrice Lumumba ryibwe. Iryinyo rya Patrice Emery Lumumba wigeze kuba minisitiri w'intebe wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo akaba n'intwari y'iki gihugu ryibwe biteza impagarara. Ryibiwe mu nzu ndangamurage Kinshasa aho ryari ribitse. Iryo ryinyo ryibwe nyuma y'uko abantu bataramenyekana bagabye igitero ku nzu ndangamurage ryari ribitsemo bakabanza kuyangiza mbere yo kurijyana. Patrice Emery Lumumba yabaye minisitiri w'intebe wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu 1960 mbere y'uko yicwa mu 1961. Mu kwezi kwa 6 2021 nibwo Ububiligi bwashyikirije umuryango iryinyo rye nyuma yo kurisanga mu rugo rw'aho ari umupolisi ufite aho ahuriye n'ibura ry'umurambo we waburiwe irengero. Mu gihugu cya Uganda, Colonel Kizza Besigye yaburiwe irengero.
Colonel Dr Kizza Besigye utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Perezida Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda amaze iminsi yaraburiwe irengero. Amakuru avuga ko uyu mugabo yaburiye i Nairobi muri Kenya, aho yari yagiye kuwa gatandatu w'icyumweru gishize yitabiriye igikorwa cyo kumurika igitabo. Hagati aho umugore w'uyu mugabo wahoze ari umusirikare akaba n'umuganga bwite wa Perezida Museveni arashinja leta ya Uganda kuba yaramushimuse mbere yo kujya kumufungira muri imwe muri gereza za gisirikare zo muri Uganda. Winnie Byanyima abinyuje ku rubuga rwe rwa X yagize ati: "Ndasaba guverinoma ya Uganda guhitire ku umugabo wanjye Dr Kizza Besigye aho imufitiye hose." Yashimutiwe i Nairobi kuwa gatandatu w'icyumweru gishize, aho yari yitabiriye igikorwa cyo kumurika igitabo cya Martha Karua. Kuri ubu mfite amakuru yizewe yuko ari muri gereza ya gisirikare i Kampala. Kugeza ubu ntacyo leta ya Uganda iratangaza kubivugwa n'umuryango wa Colonel Besigye, ndetse n'impamvu yaba yaratawe muri yombi ntiramenyekana. Hagati aho umugore we avuga ko nta mpamvu n'imwe yatuma afungirwa muri gereza ya gisirikare kuko atakiri umusirikare, agasaba ko nk'umuryango we ndetse n'abamwunganira mu mategeko bakwemererwa kumubona. Colonel Dr Kizza Besigye ni umwe mu bafite ijambo rikomeye muri politiki ya Uganda, ndetse yahatanye mu matora na Perezida Yoweri Kaguta Museveni, ariko birangira atabonye amahirwe yo kumushyigura ku butegetsi. Urugendo rwa Besigye nk'umunyapolitike kandi rwakunze kurangwa no gufungwa bya hato na hato, ariko akagenda arekurwa. Perezida wa Tanzania Samia Suluhu Hassan we yategetse ko inyubako zose ziri muri Kariako zisuzumwa. Nyuma y'isenyuka ry'igorofa mu gace ka Kariako gaherereye Dar es Salaam muri Tanzania, Perezida Samia Suluhu Hassan yategetse ko hakorwa isuzuma ry'inyubako zaho zose. Tariki ya 17 z'uku kwezi, Perezida Samia yavuze ko abantu 13 aribo bapfuye ubwo inyubako yasenyukaga, abandi 84 barakomereka. Samia yasabye Minisitiri w'Intebe kuyobora itsinda rigenzura inyubako zose ziri muri Kariako kugira ngo amenyekane niba zubatswe neza mu rwego rwo gukumira indi mpanuka. Uyu mukuru w'igihugu yasobanuye ko inyubako yasenyutse igikorwaho iperereza, kandi ko abapolisi bazakusanya amakuru yose y'uburyo yubatswe akazatangazwa ku mugaragaro, hanatangazwa ingamba zizaba zafashwe. Guverinoma yemeye kwishingira abakomeretse bose mu bijyanye n'ubuvuzi, inamenya neza ko abitabye Imana bashyinguwe mu cyubahiro. Igihugu cya Ukraine ku nshuro ya mbere cyateye misile zirasa imbere mu Burusiya nyuma yo guhabwa uburenganzira na Leta Zunze za Amerika. Ukraine yarashe misile igera kure yahawe na Amerika imbere ku butaka bw'Uburusiya ku nshuro ya mbere, umunsi umwe nyuma y'aho Amerika itangiye uruhushya rwo gukora mwene ibyo bitero. Abategetsi ba Amerika bemeje ko hakoreshejwe Army Tactical Missile System mu makuru batangaje kuri CBC ikorana na BBC muri Amerika. Minisitiri w'umutekano w'Uburusiya yavuze ko icyo gitero cyagabwe mu karere ka Bryansk gahana n'imbibi na Ukraine mu burengerazuba mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri. Itangazo rya Minisiteri y'Ingabo y'Uburusiya rivuga ko misile 5 muzarashwe zahanuwe, indi irangizwa, gusa ibivungukira byayo biteza inkongi y'umuriro mu kigo cya gisirikare muri kara karere. Nibwo bwa mbere Uburusiya bwari burashweho hakoreshejwe misile zirasa kure. Ukraine yari isanzwe ikoresha izi misile mu bice byayo bisanzwe bigenzurwa n'ingabo z'Uburusiya, ariko ikazirasa ku butaka bwayo. Atakams ni misile zishobora kurasa ku ntera ya kilometero zirenga 300, ndetse biragoye kuzirasa mbere yuko zigwa ku butaka. Kuba Ukraine zifite bisobanuye ko ifite ubushobozi bwo kuzifashisha irasa mu Burusiya, by'umwihariko mu karere ka Kursk ingabo za Ukraine zigenzuramo ubutaka burenga kilometero kare 1000. Kuri ubu byitezwe ko Uburusiya bugomba kurasa kuri Ukraine busubiza igitero cyo kuri uyu wa kabiri. Perezida Vladimir Putin yemeje politike nshya yorohereza Uburusiya gukoresha intwaro za kirimbuzi. Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin yemeje gahunda nshya y'igihugu cye ku bijyanye n'ikoreshwa ry'intwaro za nucleaire, igena ko Uburusiya bushobora gukoresha izi ntwaro mu gihe cyose bwaba bwibasiwe n'ibitero bya misile, kandi bishyigikiwe n'igihugu nacyo gifite intwaro za nucleaire. Umwanzuro wo kwemeza iyi politike y'Uburusiya ivuguruye mu bijyanye n'intwaro kirimbuzi watangajwe kuri uyu wa kabiri. Iyi politike nshya igena ko Uburusiya bushobora gukoresha izo ntwaro za nucleaire mu gihe cyose bwagabwaho igitero cya misile, drone n'izindi ndege za gisirikare. Igena ko ubushotoranyi bukorewe Uburusiya bukozwe n'igihugu kidafite intwaro za nucleaire ariko gishyigikiwe n'ikizifite bufatwa nk'ubushotoranyi buhuriweho. Ibi bikaba biri mu bishobora gutuma Uburusiya bukoresha izo ntwaro za nucleaire. Iyi politiki ivuga kandi ko ubushotoranyi bukorewe Uburusiya cyangwa igihugu cy'inshuti yabwo bukozwe n'ihuriro rya gisirikare bufatwa nk'ubushotoranyi buhuriweho n'abari muri iryo huriro bose. Ivuga kandi ko nubwo Uburusiya bufata intwaro za nucleaire nk'ubwirinzi, ushobora gufata icyemezo cyo kuzikoresha mu gihe iki gihugu cyangwa Belarus byaba bigabweho igitero simusiga. Iyi politiki igena kandi ko ibitero bigabwe ku bikorwa remezo by'Uburusiya bishobora kuba impamvu iki gihugu cyakoresha intwaro za kirimbuzi. Perezida Putin yemeje iyi politiki nshya nyuma y'iminsi mike Perezida Joe Biden wa Leta Zunze za Amerika ahaye Ukraine uburenganzira bwo kurasa ku butaka bw'Uburusiya akoresheje misile yahawe n'igihugu cye. Abajijwe niba iki cyemezo cyaba gifite aho gihuriye n'uyu mwanzuro wa Amerika, umuvugizi w'ibiro bya Perezida Putin w'Uburusiya Dmitry Peskov yavuze ko kije mu gihe nyacyo, kuko Perezida Putin yategetse guverinoma kuvugurura iyi politike mu ntangiriro z'uyu mwaka. Kubw'ibyo rero ngo bigendanye n'ibiri kuba. Perezida Putin afashe iki cyemezo nyuma y'iminsi 1000 ishize igihugu cye kiri mu ntambara na Ukraine, cyatangiye ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa kabiri mu 2022. Igihugu cy'Ubudage kihanangirije Ubushinwa bushinjwa gufasha Uburusiya mu ntambara na Ukraine.
mu nama y'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga b'umuryango umwe bw'uburayi yabereye mu Bubiligi, Ubudage bwateguje Ubushinwa ko bushobora gufatirwa ibihano buzira gufasha Uburusiya. Iyi nteguza yatanzwe na minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ubudage Annalena Baerbock mu gihe Ubushinwa n'Uburusiya bikomeje gukorana nubwo Uburusiya bukomeje kugaba ibitero muri Ukraine. Mbere y'uko iyi nama itangira, amakuru y'inzego z'ubutasi yavugaga ko indege zitagira abapilote, drone zikorwa n'uruganda rwo mu Bushinwa zoherezwa mu Burusiya zikifashishwa mu ntambara ya Ukraine. Minisitiri Baerbock yavuze ko aya makuru aramutse abaye ari impamo, Ubushinwa bwafatirwa ibihano biremereye hashingiwe ku ngamba zafashwe n'ibihugu bigize umuryango umwe bw'uburayi zigamije guca intege ingabo z'Uburusiya. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ubutaliyani Antonio Tajani nawe yavuze ko Ubushinwa bushobora kuba buri gukora ikosa rikomeye kandi ko bukwiye kohererezwa ubutumwa kugira ngo bwirinde kwenyegeza iyi ntambara. Ubushinwa bwo bwahakanye ibyo birego, busobanura ko ari ibitekerezo bidafite ishingiro kuko bwita cyane ku buryo ibikoresho byabwo bya gisirikare byoherezwa mu mahanga. Umuvugizi wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga w'Ubushinwa Li Jian yagize ati, "Nitwigeze twohereza ibikoresho bya kirimbuzi mu gihugu na kimwe kiri muri aya makimbirane, kandi ducunga cyane uburyo ibikoresho byacu bya gisirikare byoherezwa mu mahanga ndetse n'uburyo bikoreshwa hagendewe ku mategeko." Mu kwa 10 k'uyu mwaka, Amerika yafatiye ibihano ibigo bibiri by'Abashinwa bikora moteri n'ibice bya drone ibishinja kohereza mu Burusiya ibikoresho byifashishwa mu ntambara yo muri Ukraine. Mu kwezi kwa 9 kandi Amerika yatangaje ibihano by'inyongera kuri Irani iyishinja kohereza mu Burusiya misile za balistike. Amerika kandi ishinja Korea ya Ruguru gutanga ibisasu bya rutura ndetse no kohereza ingabo zifasha Uburusiya. Shitwa bakunze wa Primo Media Rwanda, iyi nkuru y'Ubushinwa buteguzwa gufatirwa ibihano kubera gufasha Uburusiya niyo dusoreje amakuru ari kugarukwaho. Reka mbashimire kwa mwarimu yakurikiye. Jean Dodier Kanijabo ndabararikira gukomeza kureba ibindi biganiro bikuru urubuga. Bye.